Monsieur Tishimbingala Mouloumé, je pense que pour éclairer et donner une vue complète du terme Moulouba, il faudrait que je parle aussi de son sens dans la langue Kiluba. Et là, il a trois sens. Il y a le sens étymologique, il y a le sens moral et il y a le sens spirituel. Au niveau du sens étymologique, le terme Moulouba dérive du verbe Kuluba dans sa triple acception. Kuluba et Kujimina, c'est se perdre. S'égarer pour celui qui ignore le bon chemin, conduisant au bon port. Un chasseur, un ramasseur de chenilles, un cueilleur de fruits sauvages. Tous ils peuvent se perdre dans la brousse ou dans la forêt et ne plus savoir comment regagner la cité. Kuluba et Kuilwa, c'est oublier, perdre de vue un problème, ne plus se souvenir de quelque chose, Naluba. Mais Kuluba, c'est aussi Kujilula, Kutupambila, c'est commettre une faute, enfreindre une règle, aller à l'encontre d'une loi, aller à l'encontre d'un décret. C'est aussi, si on veut, aussi Kuluba, oublier. Afin de préciser le sens de Moulouba, peuple, dérivant de ces trois acceptions du verbe Kuluba, le locuteur du Kiluba, le locuteur de la langue Kiluba, donc pour s'identifier, il dit Iyami Moulouba Waluba Machinda Waluba Inkanedia Kwabo. C'est moi l'égaré qui perdis les chemins, jusqu'à oublier même celui qui conduit chez eux. Ce qui ferait comprendre pour ceux qui ne sont pas initiés dans les profondeurs de la langue Kiluba, on croit que ce terme-là renvoie à quelqu'un qui se serait effectivement égaré, à l'instar de ce chasseur dans une forêt, à l'instar d'un voyageur dans une brousse touffue, à l'instar d'un cueilleur de champignons qui s'égare dans un pays ou dans un pré étranger. Alors, comme on le voit directement, nous nous conduisons dans un sens du verbe Kuluba, mais Kuluba qui est dans un sens à ce moment-ci maintenant, qui n'est plus le sens étymologique, mais un sens moral. Quel est ce sens-là du verbe Kuluba? Pour éclairer qu'il ne s'agit pas de cette conception, les anciens rectifient à travers un proverbe. Iyami Muluba, Ulubanga Mukanwa, Kakaluba kashinda, nanshake kavunde, ulaula kaikwabo. C'est moi l'homme Moulouba. Je peux me tromper en parole, je peux me tromper de la bouche Mukanoa, mais je ne m'égare point sur le chemin terrestre. Même si celui-ci était oblitéré, moi, je le dépisterai et je regagnerai la cité de mes pères. Le sens matériel d'un chemin tracé sur le sol est énergiquement rejeté. On se rapporte ainsi sur le plan moral et ou spirituel, celui d'enfreindre une loi morale ou de commettre une faute spirituelle. Kulalukambila, kujilula. Telle est la signification de l'expression Ulubanga Mukanwa. Mukanwa littéralement dans la bouche est une périphrase pour dire en parole. Ainsi, le mot dit Shinda, qui est dans la première version du proverbe, n'évoque pas une perdition sur une voie matérielle. Nous avons un témoignage, n'est-ce pas, de monsieur Banza Mouepumulundwe, qui lui, il donne cours, il est enseignant à l'université de Lubumbashi. Que dit-il? Notre attitude ainsi adoptée résulte du fait que un autre proverbe Kiluba affirme en disant Muluba lubanga mukanwa, kakaluba kashinda, nanshake kabunde, ulaula kaikwabo. Un véritable Muluba ne peut se tromper qu'en parlant, mais jamais il ne peut se tromper de chemin, car même égaré en pleine forêt ou en brousse, il s'en tire toujours jusqu'à retrouver sa piste, n'est-ce pas? Jusqu'à ce qu'il puisse revoir son chemin. Il ne s'agit donc pas de la perte sur la voie matérielle, mais plutôt sur la voie qu'on peut dire une conception, au contraire, une conception spirituelle. Voilà brièvement le sens moral
que donne M. Banzamulundwe. C'est pourquoi il dit, quand on dit cet enfant n'est pas sur le chemin, tout le monde comprend par là que l'enfant en question a quelque chose d'anormal, a commis une faute. Cette faute-là rend sa conduite répréhensible. Le chemin est une image de la règle, une image de la loi, une image du principe, une image de la norme, une image de la coutume, une image de la tradition. C'est donc au niveau moral et spirituel qu'il faut chercher le sens du mot Muluba dans la langue Kiluba. Et c'est ainsi que nous allons alors voir quel est le sens spirituel. On situera dans ce cadre les paroles sacrées contenues dans les mitompo, dans les invocations que les ancêtres Baluba adressaient à Dieu. Lorsqu'un ancêtre Muluba se sentait coupable, il était obligé de demander pardon à Dieu. Que disait-il? Vidie Kalombo, Kulubaku inendubile, negujulana konjiluile, butuile kiansungu ika, dubulule anfumuami, butuile keka lansungu, butuile sanso amwana andi, nansha kilubi ikiana ye. Dieu maître initiateur, commettre une faute, oui, je l'ai déjà commise, et enfreindre la loi, oui, je l'ai déjà transgressée. Parent, pourquoi as-tu une telle parole et une telle plutôt fureur, une telle colère? Réhabilite-moi, efface mes fautes, ô mon Seigneur, car un parent n'est jamais de colère. Un parent aime toujours son fils, même un étourdi fautif demeure son enfant. Tout homme est un étourdi devant Dieu. Il y tombe et il y chute. Mais il est aussi appelé à se relever, à chercher le bien à faire au quotidien et le mal à éviter également au quotidien. Voilà le sens moral, le sens spirituel qui dérive du sens étymologique du terme Muluba tel qu'il est compris dans la langue Kiluba. Merci mon frère. Nous allons continuer la fois prochaine à expliquer le sens du terme Muluba plus en profondeur. À cœur joie, Lukanda, Loi Malale.